Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. Jak już pewnie zauważyliście, jest to dosyć specyficzny filmik, ponieważ nie będziecie mogli umieszczać komentarzy za pośrednictwem strony YouTube pod tym filmikiem. Odsyłam was do tego filmiku na stronkę www.visageclub.pl, do której na pewno linka dostaniecie na dole, ponieważ to właśnie dla tej stronki kręcę recenzję dzisiaj balsamu z Joanny i jest to balsam Naturia Body Balm, czyli balsam do ciała, do skóry normalnej z tendencją do odwodnienia z algami morskimi. Na końcu będzie też dla was niespodzianka, także zachęcam was do oglądnięcia całej tej recenzji. Jest to balsam do ciała o pojemności 500 gram. Jest to ogromna butla. Popatrzcie się, jakie to jest wielkie. Dla porównania pokażę wam 250 ml, a to jest 500 gram. Także produktu jest naprawdę, naprawdę dużo. Produkt kosztuje około 7-8 zł, zależy gdzie. Znajdziecie go w zwykłych osiedlowych drogeriach i w Rossmanie bodajże. W każdym razie jest to balsam nawilżający. Ja mam do skóry normalnej, ponieważ moja skóra nie wymaga jakiejś szczególnej pielęgnacji, nie mam z nią jakichś większych problemów, ale faktycznie jest ona normalna, natomiast jak długo nie użyję balsamu, to może nie tyle się przesusza, co właśnie odwadnia, powstają takie pęknięcia i tak dalej, pęknięcia drobne na nogach szczególnie. I tego balsamu używam od 2,5 tygodnia albo 3 tygodni. Dzień w dzień używam tego na swoje nogi. Przeczytam wam, co tutaj zaleca. Obiecuje nam producent i tutaj jest tak. Wspaniałe rezultaty. Skóra nawilżona i bardziej elastyczna, gładka i przyjemna w dotyku, wypielęgnowana i delikatnie pachnąca. I właściwie tutaj nie ma żadnego że się brzydko wyrażę, może wciskania ciemnoty, ponieważ są rzeczy, które powinien każdy balsam robić. Nie ma tutaj obiecywania, że nie wiem, zacznie się wam, nie wiem, nogi wam zeszczupleją albo coś takiego. Nie ma. Wiadomo, że każdy produkt nawilżający regularnie stosowany zawsze, ale to zawsze poprawi elastyczność naszej skóry. I tak jest z tym balsamem. Skóra nawilżona i bardziej elastyczna. Oczywiście, że tak. Skóra codziennie nawilżana jest skórą nawilżoną i skórą elastyczną. Jeśli skóra ma wystarczająco dużo wody w sobie, to jest wtedy elastyczniejsza, czyli to znaczy jędrniejsza. I jak najbardziej to się sprawdza. Sprawdza się rewelacyjnie. Jestem bardzo zadowolona. Kolejna rzecz to jest gładka i przyjemna w dotyku. Jak wiadomo, skóra jest nawilżona, dobrze nawilżona, to jest gładka i delikatna w dotyku. I tak jest też z tym balsamem. Tutaj nie ma naprawdę zbytnio co mówić ciemnoty, ponieważ są 3 rzeczy, które ma spełniać ten balsam i 3 te rzeczy spełnia. Kolejny punkt to jest wypielęgnowana i delikatnie pachnąca. Jeśli jest nawilżona, to jest wypielęgnowana skóra. Naprawdę nogi mam takie delikatne w dotyku, bardzo, bardzo aksamitne. Używam tego raz dziennie. Jeśli chodzi o zapach, naprawdę jest bardzo przyjemny. Myślałam, że to będzie śmierdziało, bo algi morskie, matko, co mi tutaj pocisną. Natomiast to jest taki typowy zapach, wiecie, morski, jak to wszyscy określają. Dla mnie może śmierdzi, no ale zapach morski przyjął się jako jeden i ten sam kanon, także właśnie pachnie takimi morskimi produktami. Bardzo przyjemny zapach, nie jest to jakiś zapach uciążliwy, wkurzający, nie jest jakiś mega mocny, jest faktycznie dosyć delikatny. Poza tym konsystencja tego balsamu. Pokażę wam, mniej więcej jak ten balsam się prezentuje. Jest to produkt niesamowicie wydajny. Taką odrobinką jesteście w stanie posmarować całe nogi, przynajmniej całe łydki. Naprawdę jest on bardzo, bardzo, bardzo wydajny. Mogę sobie nim całą rękę wysmarować teraz tą odrobinką, naprawdę. Zapach jest bardzo przyjemny. Ja lubię takie świeże zapachy. No i skóra w dotyku jest od razu gładziutka i delikatna. I to jest właśnie to, co zauważyłam na pierwszym miejscu, że ten balsam jest niesamowicie wydajny. Ja go używam codziennie, przez 3 tygodnie prawie i zużyłam tyle tego balsamu. A weźmy pod uwagę, że nigdy rzeczy nie są napełnione do samego końca, także zużyłam może tyle balsamu przez 3 tygodnie, używając dzień w dzień. No, jest niesamowicie wydajny. Co tu jeszcze więcej mogę wam o nim powiedzieć? Myślę, że jest to produkt godny polecenia, przecież tu macie 500 gram produktu za 7 zł, to jest praktycznie jak za darmo, a naprawdę jest to bardzo, bardzo fajna rzecz. I sprawdza mi się lepiej od moich masełek z Hawaiian Tropic. Mam tutaj takie na przykład kokosowe, które wchłania się w skórę i po prostu nic nie robi, natomiast to zostawia taki delikatny, nawilżający właśnie film na skórze. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie nawilża.
Polecam Wam ten produkt w 100% i przypuszczam, że jak mi się skończy, to kupię sobie następny. Natomiast nie wiem, kiedy mi się to skończy, ponieważ zostało mi go jeszcze prawie całe opakowanie. Mam bardzo długi termin przydatności, jest ważny do sierpnia 2013 roku. Mam nadzieję, że go do tej pory zużyję. Jest to produkt naprawdę świetny i godny polecenia, jeśli ktoś szuka po prostu zwykłego balsamu do zwykłej skóry bez problemów. Nie podrażniał mnie nawet po goleniu, a golę nogi co 2 dni. Nie podrażnił mnie w ogóle, żadna wysypka mi się nie zrobiła. Jest to produkt świetny. I firma Joanna postanowiła ufundować dla Was nagrodę. I mam tutaj dla Was balsamy do włosów. Ja ich nie odpakowywałam z bąbelków, które były zapakowane, ponieważ wiem, że nie zapakuję tego drugi raz tak samo. Myślę, że tutaj zobaczycie. Są to balsamy nawilżająco regenerujące do włosów z firmy właśnie Joanna. Mam takich balsamów 2 dla Was na rozdanie, ale to rozdanie odbywa się za pośrednictwem strony www.visageclub.pl, także serdecznie Was wszystkich zapraszam na tą stronkę właśnie, tam będzie odbywać się rozdanie tego. Wystarczy zostawić komentarz dotyczący tego filmiku pod tym filmikiem na stronie www.visageclub.pl i ja tydzień później wylosuję szczęśliwców 2, którzy dostaną ode mnie balsam do włosów. To by było na tyle. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała i mi się ten produkt strasznie spodobał i nie mówię tego dlatego, że go dostałam do testowania, tylko dlatego, że naprawdę jest bardzo fajny. I to jest moje zadanie tutaj. Ja Wam nie mam pociskać ciemnoty i kitu i złych produktów, tylko chodzi o to, żebym ja Was przestrzegła przed złymi i dobrymi produktami. Także myślę, że to jest przestrzegła przed dobrymi. Poleciła Wam dobre produkty i to jest właśnie produkt dobry. To było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!